Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ ҫӗнтерӳ те кашниншӗнех питӗ хаклӑ. Ветерансем вара 70 ҫул иртсен те ҫак самантсене асра тытаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ салтаксемпе паллаштаракан ярӑма малалла тӑсатпӑр. Иван Вязов вӑрҫӑ пуҫланӑ ҫул Хусанти университетра географи факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗреннӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫамрӑка ҫарпа вӗҫев шкулне чӗнсе илнӗ. Ҫур ҫул хушшинче вӗҫев пӗлӗвне алла илсе авиаци базинче вӑй хума пуҫланӑ вӑл. Анчах вӑйлӑ чирлесе кайнӑран салтакӑн килне таврӑнма тивнӗ. Сывалнӑ-сывалманах минометчиксен инструкторӗ пулса вӑрҫӑ хирне таврӑннӑ вӑл. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Иван Дмитриевич тӑван ялне таврӑнса шкулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ялти ӗҫ тата вӑрҫӑ ветеранӗсен канашне ертсе пынӑ. Ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи ялсен историсене ҫырса халӑх академикӗ чылай статья тата кӗнеке кӑларнӑ. Чуманкасси шкулӗнче вӑл пулас мӑшӑрӗпе Тамарӑпа паллашать. Килӗштерсе пурӑнакан ҫемье чӑмӑртаннӑранпа часах 70 ҫул ҫитет. Эпир питӗ дружно пурӑнатпӑр, пурӑнатпӑр-ха. Ачасем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ, килеҫҫӗ, постоянно килсе тӑраҫҫӗ. Хамӑр эпир нихҫан та хирӗҫместпӗр хамӑр хушӑра, лайӑх пурӑнатпӑр. Вязовсен икӗ хӗрӗ Шупашкар больницисенче тухтӑр пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр хӗрӗ вӗрентекен, ывӑлӗ килте выльӑх-чӗрлӗх тытать. Хӗрсем ҫемйипе тӑван килне тӑтӑшах килсе тӑраҫҫӗ. Ветерансем паянхи тӑнӑҫ та лӑпкӑ пурнӑҫ техӗмне никамран лайӑх туяҫҫӗ. Ачисемпе мӑнукӗсем те вӑрҫӑ хӑрушлӑхне курмасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев.